Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a otro video tutorial aquí en Tecniservicio. Gracias por vernos, no olviden suscribirse y también compartir. En esta ocasión vamos a hacer la medición de dos elementos principales de protección que tiene este tipo de tarjetas, que es de lavadora LG carga frontal. ¿Listo? Entonces es lo primero que nosotros debemos hacer, revisar esos componentes. Y son los siguientes. Primero vamos a revisar nuestro fusible. Aquí lo encontramos. Entonces vamos a poner nuestro multímetro en continuidad o en ohmiaje también podemos. Listo. Y como vemos, no tenemos continuidad en nuestro fusible. Y ahora vamos a medir esta resistencia, que es de protección también, que es de 220 ohmios. En este caso, sí nos está marcando 217 ohmios, ¿listo? Entonces tenemos resistencia buena, pero tenemos fusible malo. Debemos encontrar o revisar, porque no es solamente a veces cambiar el fusible y funcionó. Puede ser que haya otro elemento que esté en corto y hizo que nuestro fusible se abriera. ¿Listo? Entonces estos son los dos componentes que nosotros debemos revisar al empezar a revisar esta tarjeta: fusible y resistencia de protección. Bien amigos, gracias por vernos. Seguimos revisando esta tarjeta y en próximos videos estaremos subiendo más información.